Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat nasei kit tau hitin, Boi, nachun le jo sei lungmol ji ahi, kiti ana sei ju hite. Apat apat chai chan nangai ju hitin, seikhel aum kha jongle kihethem to din kahin tem uve. Mitin in angalal jing, chavang ahung lhung tan, chavang ninou vah, emsel ahung soh in, Kukiten kut thupi tah khat a anei u chavang kut mang dinga Leijangphai vangkhua loi le gol ngai cheng toh kache uvin, thinglhang lama chavang kut akiman phat le kichip golnop ajat jat akimang jin, phaigam a man dan toh akibang pon. Thinglhang a man hi kathanopna khat chu ahin. Hiche bang bang chun, keiho khu Youth Club jong team ni alhingset a chavang kut mang dinga kache tauvin ahi. Nilhah nidan thum in amun kaga lhung tauvin, kho chom chom a hung kalsong team 30 tobang kaga kisuto uvin, anom lheh jengin, jan ahi phat na loite jong alal lheh u hintin, akichol gam tauvin. Ken jong keiho gen a tehsepu achang seh a um chu kalungdong in, ken jong, Hepu, na inko dang ho lah hoilai a cheu ham, khosunga golnop um a, iti dan a umlou u ham, ole athao nom lou ham, tia kadot le amapan jong, Boi, kei bouseh um kahi, ahin tin. Ken jong kidang kasan, Hepu, ji le cha nanei lou ham, tia kadoh kit le, hiti hin athusim ahin sei in ahi. Kachun nun, Lenboi, hung thouvin lang, lekha kisim in, tia eihin kou chu kamang lama kahen, kei jong kahung khang in, kintah a kathoudoh in, kakisutheng in, ka room a lekha kasim in ahi. Hitia lunglut tah a lekha kasim lai in, kagol ngai pen Boisi ahung in, Umin, lekha neihil in homework kabol e, kabol thei hih beh e, atin math ahin ladoh in, ken jong kahil in, kabol chaipeh phat in kipa thu asei jin, Umin, nang jal a tuni kithoh lou ding ta, tin kipah tah in ache tan ahi. Kei jong class 9 sim bep kiche kahi in, Boisi jong class 6 bep ahi nalai jin. Boisi te insung hi nomsa tah nei le gova midang thangse lou ahiuvin. Kei insung vang Kuki actor Mangcha in genthei kiti jongle, agen a kikhai kahi, ati bep chu kahiuvin. Jingkah nilhah a, acha banga neh ding kihol kiti jongle kisei val lou ding ahin. Hitia genthei tah a lekha kahin sim in, Boisi toh kahung kivop jing lhon in, neo lai a pat a kivop kahi lhon jeh in, kakikah lhon a kingailutna asang lheh in. Nikhat hi Boisi nu le pan jong, Lenboi, nanao Boisi hi phatechan hin vetup jing in, tulai mi phat talou jeh in, nang aloi ngai tah nahin, aphat phatna a dingin hin kivoppi jin, tin kakoma asei lhon in ahi. Boisi nu in, Lenboi, nanao Boisi in ka um in koma tuition kalah ding atin, tuition nalah ji ham, tin keiin jong, Henge, heno chapang lam ho kala jin ahi chu. Kanao Boisi hi maths a lhasam ahi jeh in, hil thei nange, katin ahi. Boisi nu le pa in jong kahahsat dan, kagenthei dan ahet lhon ahin, eikhoto ji lhon lheh in, guhthim a kakipa ji lheh in ahi. Chapa neilou chanu ni seh seh bou nei ahi lhon in, twins ahi lhon in, ahin Boisi in apen kopi asopinu hi aneo a pat a apalen te koma um ahin, ken jong mu jong kamu khapon. Hitia Boisi jong kakoma phat tina lekha sima ahung jin, nidang sanga kaha kivop lhon phat in, chapang cha akihi lhon vanga lungsetna lama hinkho man ding chu kagel jin, ahin Boisi vang kalungsetna kaseipeh naipon, hijongle aman jong chapang cha hijongle ka umchan a ima jouse hethem tante tin kagel jin ahi. Boisi jong ka umlou, natonga kapot ji kom le eina holmo a kholai dung, insah inlhang dung, eina hol ji dan thu asei jin, hibanga loi le gol hina jal a eina ngailut tah le kalungsetna kisei jeng hen tin kakigel lha tan ahi. Nilhah khat ken jong kaseipeh tan, Boisi, hitijat ikivop sunga hi ka umchan a kona ipi nahetdoh thei, namudoh thei um tam, tia kadoh le aman jong kalunggel ahethem jeng umin, loi le gol a ikivop a, ngailut pan lhon tan. Phat le ni ache jingin, kilungset hinkho kaman lhon hi, koimacha hetsah lou ding kati lhonin, guhthima lungsetna thu kasei ji lhonin, kilungsetna asangin, hitobang hi lungset dihtah a man ahile, hiche khel a anop ding um tadem ham tin kana gel jin ahi. Hitia phat tin nitin a kimu louva ka um thei ji lhon pon, ka nao Boisi in jong eingai lheh jeng tan. Ken jong iti hijongle ama banga kalungset le kangai dang um taponte tin kana gel jin, school kikhen ji phat le kei jong kathei khamkham a kanu le kapa kakithopi jin, gancha loi khat kanei u chu kagaching jin, niseh a school kikhen ji teng, khopam donga aneh ding kagahol lou kah le, loi chunga katou jin, loi ching gunset a kache jin, ka nao Boisi toh kilungset hinkho kahin man a panin Boisi in jong kaloi chinna eihung kithopi jin, kache khom ji lhonin, nomtah a hinkho kamang ji lhonin, koiman la akingai akilungset a eikoi lou u. Keini la koi hetpeh louva kimuto lou le hithei lou, lunggel nopna um thei lou chana hinkho kamang lhon tan. Ahahsatna atamin, anopna jong atam jin ahi. Phat le nikho che dungjuiya, gollhang pilhing le nungah pilhing set chu kahi lhon tan. Sen neo a patna kilungset vang chu lungsetna asang deh abangin, jan khat lhavah noiya ka nao Boisi toh hitihin thimthu kala lhonin, Boisin umin, hinkho adanga nei lungset mongmong ding hinam? Kati dan chu hinkho a dinga nei lungset mongmong ding hinam? Kei dinga napang det jou nadem? Napan det jing ding hinadem? Ikah a khen ding thimthu chun le jon hin la le, tin aseiyin, ken jong ka nao, nei song lal hih in, nang dinga kapan jing ding ahi, tin kaseijin, kilungset hinkho hi lungset asan val phat le, kah lah le kisonlelna akinei jin. Ilungset khat phung dang chang dia igel maimai jongle, hahsa kisa lheh jeng jin, hibang chun ka nao Boisi in jong eina song lal ji chu hintin. Kei jong genthei akihi jeh a, Boisi nu le pan kakikah lhon asuhboi ding chu kahe in hinlah, chate kipana ding le thanopna nu le pan jong hethem nante ti chu kinepna lentah kanei jin. Hitia lhilong puma kakilhamon jing lhon lai a, ka nao Boisin umin, kahin tahsanna dinga eini kikah a kitepna khat nei hite tin ahin seitan. Kagel le kitepna hi aphatlouna tampi aumin, aguilhung jong tampi aumin, ajole eini dinga kisihna bep ahi kha dem tin kadonbut le, ka nao Boisi jong akam in lhepbi jou ding ahi tapon. Phat sot thim tah kalhep jouvin, alona ji kahe tapon. Ken jong ka nao, lungset louva nei gel ham? Nang nei ngaina sanga kangaina sang jo ahi tin kaseijin. Kalungsetna jeh in, ichana ipi hijongle kakitep ngam ahi katin. Lungset hinkho molso tei ding, nopna le kinepna jal a kitepna chu hiche thucheng mangchan kasem lhon tan ahi. Nang tailou lengdang kasana, lengdang kagel a, hinkho lhumkei, cha le nao hinglouva um ingting. Kangai laitah a, ka angkoi jong kulthing bang sum mai hen, tin ka nao Boisi toh kitepna kanei lhonin, ikitepna hi chunga ahsi ho le thingna louna ho jong ikitepna thucheng hi hejing tuin pang jing tahen tin kakitem lhonin. Hitia kingailu tah a hinkho kaman jing lai lhonin, Boisi nu le pa in jong ahin hetan, kachunga alunghang lheh lhon tan. Hiche nia pat a ka nao Boisi jong avadohsah lhon tapon. Keini din kimutona, noma lenna aum thei tapon. Hinkho ahahsa lheh jengin, ka nao Boisi toh kakimuto louna ni thum lam ahi phatnin, kei jong jan khat kache tan ahile, nidanga igava jia anu le apan eina lamto bang chu ahi tapon, eina houpi lhon tapon. Ken jong, Heno, Boisi umlou ham, tia kadoh le alunghang sa chu hiding ana hi dan hintin. Nidanga Lenboi tia onem hiva eikou nu chun, Lamminlen, najahcha louva kachanu nana lhep lhep a nana kingaipi ham? Ken kachanu mitdohna ding ham tia nakivop hon jong jahda louva, kacha banga kagel le, kagel lou lam tah a hitia ana um lhon. Nangho tobang genthei insunga kachanu lut dia kaphal naisai lou chu, tin oging lemlum a ahin hou chu Boisen ana jan, a room a pat ahung pot in ahile, anun amu phat in Boise jong asen sal chah in, kilut ta, nang hung pot ngai lou, tin a room a asolut in, Boise jong mitlhi pumpum a kot akha khum in ahi. Kei jong houna thei jouse a eihou chu kalhase val in kamitlhi kakithei in kapot tan. Hibanga eijada vang uvin, kanao Boise kangaina asang cheh cheh in, lunggoh a mil jing ding kati le ahahsa deu deu in, kahinkho nopna himhim aum thei tapon. Jan khat kikhom dinga Boise ahung kilepdoh in, kakimuto lhon in, kanao Boise in um in, kanu le pan iti nabol engse jongleu, lunglha louva pang jing hite, ana lungneo ji hih o. Kei jong nang dinga thi chana kapan jing ding ahi, tin anun eihousetna ho chu aman kakoma ngaidam athum in, kanao, genthei kahi jeh ahi bouve. Mi banga nomsa tah a nei le gou, ning lhingset nei leng hitobang hin nachun le ajo ten ikah a pal bang kisung ponte. Ipi jeh a ba hibanga nakigenthei jeng ahi kahi dem, katin kalhi katuh tang jou tapon. Nao bangin kakap lha jeng tan ahile, kanao Boise in jong eilhamon jin, lungsetna dettah a kapan jing a, eitilkhou jingin, kei jong henge, nao, nang napan laisa kei kapan det jing ding ahi, katin kalhem lungmong jin, kanao Boise hin eilungset mong mongin, ken jong kalungset in, ama tilou lungset dang nei ding kagel jongle hahsa kasa in, phung dang chang dia kagel jongle kagel thei himhim ji pon. Kakingaina lhon jong kholai mi ti talouvin, len neo a pat ahe tauvin, kakilungset dan lhon jong kholai min eidatmo lheh jeng uvin. Hibanga kikingai chun le jo phatsah lou vang, koi din jong nom pon tin, ahin kei dinga hahsa deh abang jin. Boise chun le jo ten eibolnau le eihouna ho, eimusit dan u, khosung min jong ahai deh pouvin. Kaloi kagol kholai min jong eithangtompi lheh jeng uvin. Khatvei le kipui jeng tan, nalungset tahtah ahile tin, khonung le nangni din hahsatna lhung khante ahiloule khen jengin, ti pou kakoma asei aum jingin. Thangtom jeh a ibol nom nom bol thei hinai hinla, kalungset khat vang kachunga lhasetsah ponge, kei dia apan laisea kei jong kapan jing ding ahiye. Genthei hijongleng, phat khat le hin hethem nauvinte katin, kakinepna jong ahi jengin. Hinla ahetthem ding holnan hetthem malah in, kanu kapa kisan kei jeh a Boise nu in ana houset kit chu kagel le, kaneo a pat a eihinkho kha kachun le jo, kagenthei jeh uva hitia mi musit pen a kaum jeng u hi lainat um val in, kei jeh a kanu kapa lhilonga um chu kagel le kapuna val jengin, kakap lha jengin, kanu koma, Heno, nei ngaidam lhon in, kanao Boise ngai lheh jongleng nangni lhilonna le jum le ja nathohna lhon ding joh ahile, lungset lheh jongleng khen mei tange katin, kanu in, Boi, Lenboi, khen hih beh in, ken kacha neisun nang nakipana ding bou kadei ahin, Boise toh nakikhen a iti hinkho naman ding ham, ahinla anu ten eibolnau le eihounau hi thoh jou vang ahipoi. Hahsa lheh jongle Boi, genthei akihi jeh ahi maije tin lhilong puma asei. Kanao Boise toh kikhen dia hahsa kasa in, kitepna neilou peh a nakihi le tia kagel kom jong aum jin. Kanu le kapa khankho ding kagel le, kei jeh a jum le ja akihou kagel le, kathangtom jin, ipi ti um a iti hinkho pui ding ham, hahsa kasa lheh jengin. Nilhah khat kei jong kanao Boise koma kache in, anu le apa koma, Henu, hepa, kanao Boise toh kikhen jou ponge, lungset tah in keini khen ding vang gelda lhon jeng tan. Kalungset in kangai val jenge, kadam sunga kipahsah jing inge katin, kathum tho jeng tan. Ahinla Boise nu le pa vang alunggel akikhel chom deh pon. Boise in jong, Heno, ka um in toh neikhen lhon le avang, nathilgon nachung lhon a kisih lhon hih beh in o, nacha kahi lou ham, idia kakipana ding nagel lhon lou ham, ka um in toh hinkho a dinga kitepna jong kanei lhon ahitai tin, kakitepna lhon jouse asei jin ahile, anu le apa vang, koi khuto malah in, nangni kitep le kitep louvin imacha phachom ponte. tin Boisi a room a din akailut jengin, kei jong einodoh in, tukal hung jong hung da tan, namel jong nei kimusah tahih in tin, kot eikam khum lhon tan, kapona val in, henge, heno, hung taponge tin kadalha tan ahi. Kalungset pen kanao Boisi jong midang khat toh gop dinga ana kihoulha tauvin, agangthei pena gop jeng dia program agong tauvin ahi. Hiche thu kahet a pat in kanao Boisi phungdang achan ding chu kagel le hahsa kasa lheh jengin, ka it val in, bolthei lah kanei pon. Lhepbi joulou nao banga kaka tilou bolthei dang aum tapon ahi. Khatvei beh kimuto thei le kahinkho jong nomdom intin lunggel kihettona jong um theilou ahijeh in, tulai banga phone a kihouto thei beh hile guhthim a lungtup molso jeng ding kanom in, hinlah keini din phat le nikho nopna le nao banga nuina ahin pui ding kinepna jong kanei thei tapon, um jong um theilou chu ahitan. Phat le ni che dungjuiya kanao Boisi in kingneina ding nikho, jingkho vah le angdang jon ding ahitan. Leiset a kathoh nomlou pen le koima to dinga kadeilou pen, kalungset pen kanao Boisi jong jan a, a room a ama le ama damdoi ana don in, ahinkho ana kilah tan ahi. Athu kahet a pat a umje touje helouva uipi suhmo banga ka um in, lunggel ji jong kanei thei pon, mitlhi thihul joulouvin eichum in, lhepbi joulou nao banga kakap lha tan. Kaloi kagol hon jong eilhem un, eiha lhep lai chan uva kalhasetna asang cheh cheh jengin, hahsa kasa val in, hitobang gentheina hi kachunga alhun jeng hi lhasetna bou hiding hitam katin, kap hai theilouva ka um jengin. Hichun kachunnun Boi lhase lheh jongle chun, pasal nahi, kigeldoh inlang, hiche pon hi nanao Boisi tom pon a gape tan tin, pon khat eipe in, ken jong paolou hela kala in kanao Boisi te in kajon tan ahi. Mi ana tam lheh uvin, kei jong amun kalhun le Boisi nu in eimu phat na, Boi, na um in nahung e, hung thouvin, nalunggel kana hetthem lou ahi, hung thouvin tin akap akap jengin, kei jong kakitim hamham vangin, kakitim jou pon, kanao Boisi koma katouvin, kachang kalheh in, Boi, idia hitia um nahi ham? Na um in, kei khankho ding idia gel lou nahim? Ken tua koi toh lungtup kamolso ding ham? Lungtup molso dinga ikitepna namil a hitia um nahim? Hung thouvin Boi. Hitia na um sanga nachun le jo lungtup jui jeng tangem? Chun le jouse lungmol jeh ahi, kanao. Kei themmo jeh ahi. Na um in ana genthei lou hileng, tua nachun, nachunga thil lhung hi eini dinga kipana joh hiding ahi. Kanao, lhao lhase lou jen in. Kei jong nang tailou lungtup molsopi ding kanei poi. I kati ding hitam, katin, jachat ji jong helouva kakap tan. Kakom kavel a um jousen jong kakingai dan hon ahet jeh uvin, eilhasetpi uvin, eikapi uvin. Nilhah lam ahi phat in kavui tauvin, kachena lam jouse le kamuna jouse lunghalna eibom in, kagenthei lheh jengin. Ken jong Boisi nu le pan eibolnau kagel le kalhaset dan toh, a in u jong kache nom tapon, pot louva in a kaum jing tan. Nini jouva Boisi pen koppi nu aumna agamlat jeh a nini jouva ahung lhung e ti thu kahe in, kamu nom in, che ding lah kagel le kache nom kit pon. Ahin Boisi nu ahung in, eihung kouvin, kei jong che lou din nopmo kasah jeh in kache tan. Boisi twins nu kamu le akibang chat lhon jengin, ken jong kamu masat pen ahi jeh in, mit phalou hel in kave in, kalhi kakitheh in, ahile eidatmo in, hichun anu in thil umdan jouse aseipeh in ahile, ahetthem phat in eikhothol lheh jengin, hichun anu in kikhopna khat amangin ahoulim in, Boisi mel a namu ding atin, pon khat eipe in, ngaidam athum in, Lenboi, kana hetthem lou jeh in, kachanu ittah Boisi kachan lo in, nangni ichan a nakilungset lhon ham ti jong kana gel khapon, kabolkhel lheh jenge. Nagenthei jeh a kana muset a kana houna ho jong lungset tah in eingaidam in tin, lhilong pumin seidoh theilou sasan aseijin. Agenthei te jong, ahou te jong Pathen sem cheh ahin, Nei le gou jeh a khat le khat kimusit thei lou. Kibang soh kei ihiuve ti ka hechen tai. Tuhin ima jouse kikhel jongle boi, ka chanu Boise chunga na lhilonna le na nu le na pa chunga kana bolkhel jouse alethuhna ding ima ka nei pon. Ka chanu Boise'n eidalhah ta jongleu, ka chanu khat pah hoi aum nalai jin. Na lungset na nao Boise toh na lungtup cheng lhon, ka chanu pah hoi toh molso lhon in lang, Christian insung nom hin sem lhon tan, tin asei jin. Aumdan hi amaho insunga ana kihoutoh dan u ahitan. Ken jong, Henu, ka kipah e. Hichana thil neina gonpeh jeng u hi san ding ka nom tengei je, hinlah sang thei ponge. Ajeh chu pah hoi jong kilungsetpi jong nei intin, kei banga akilungsetpi pan genthei athoh ding vang ka gel thei poi. Chujongle ka nao Boise toh ka kitepna lhon ka jui jing ding ahi. Ama tailou lengdang ka san le, cha le nao ka neilou ding, ka ngai laitah ka angkoi ding jengin jong, kulthing bang eisung san kit ding ahi. Ka nao Boise toh ka kitepna lhon hi guilhung teitei ding hijeh in, iphei chunga sa kisem tabang hiding ahijeh in, ka nao Boise mela ka mu pah hoi ka lungset lheh vangin, sanglam khankho ding hi kei din hahsatna le ka genthei kipena ding joh hi khante. Chusangin hitin ka damsunga ka lungset pen ka nao Boise ka chan lou thotho le, hiti hin Boise ka lungset jal a hithei dandan in um mai tange ka tin, ji neilou, cha neilouva tuchana ka changa um a khosa ka hi atin, alhi akithehna laijin. Lungset umtah tehsepu hinkho thusim chu hichan chun akichai tai. Ahin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Chule thusim chungchanga hi na ngaidan u ipi um em ti jong comment a nin sei thei u ahi. Thusim dangdang jong na ngah kit tau hite. Mil dia lom lou ho, i mil ding hitam, khel lou dia i na tepna ho, hoilam ba hitam. O anai, kei din anai, ka dou jou poi. Lai dang leng din ka hin phal poi. In la gol in ang dang nei koisan tai. Kei ang lai a pa sing ding, dei hen pen, o ka ngainu. Ken vang phat tinin na ngai jing inting, mil ni um ponte kum kho in. Hin gel o, kei khankho ding na dou jou nam. Lai dang leng din ka hin phal poi. In la gol in ang dang nei koisan tai. Kei ang lai a pa sing ding, dei hen pen, o ka ngainu. Genthei kei vang nang louvin mong jou ponge, iti chanin nei hung lhem di o ka nao, ka dou jou poi. Laidang leng din ka hin phal poi. Hinla golin angdang nei koisan tai. Kei ang lai a pa